Primeiru-Ministru orienta Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál atu bá observa direta kazu sunu uma iha munisípiu Manatuto. Segunda ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba Komandu Jerál hodi orienta Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál atu bá halo investigasaun kona-ba konfrontu ne'ebé akontese iha suku Orlalan no Sertelan, Postu Administrativu Laclubar, munisípiu Manatuto, ne'ebé rezulta uma 13 hetan sunu. Portavós Komandu Jerál PNTL hateten sidadaun sira ne'ebé alegadamente envolve iha konfrontu ne'e, PNTL munisípiu Manatuto detein ona, nune'e bele submete ba investigasaun. Kalan iha konfrontus entre sidadaun, ita-nia populasaun suku rua iha ne'ebá, ida Orlala ho ida seluk. Ha'u la haluha nia naran, Sertulan. Ne'ebé ita detekta katak uma 13 mak hetan ai-han, ou ida ne'ebé mak sunu mutuk liu, hamutuk lima. I depois polísia halo kedas intervensaun, husi postu, husi eskuadra Manatuto nian no mós husi munisípiu halo kedas intervensaun, i sidadaun hamutuk 14 mak horikalan kapturadu, agora iha sela detensaun polísia Manatuto nian. Prosesu investigasaun la'o hela, ha'u lakohi tama uluk iha prosesu investigasaun laran, ne'ebé fó informasaun ba maluk sira mak hanesan ne'e. Konfrontu ne'e akontese alegadamente envolve entre sidadaun iha Postu Administrativu Laclubar, suku Orlala no Sertelan, munisípiu Manatuto, ne'ebé rezulta uma balun hetan estraga, no daudaun ne'e ekipa DNCIC iha ona fatin akontesimentu hodi halo investigasaun. To'o notísia fó sai, GMN seidauk hetan konfirmasaun husi parte autoridade lokál husi suku rua referidu, hodi buka hatene kona-ba motivu husi akontesimentu ne'e, no mós Primeiru-Ministru rasik. Ekipa kobertura, GMN.